Ruszamy! Czerwony traktorek gotowy jest. Najlepiej jak może, pracować chce. Nie jest największy, lecz najdzielniejszy. Czerwony traktorek. Hej, hej! A razem z nim zobaczysz tu przyjaciół jego stu. Czerwony traktorek, rusza już! Czerwony traktorek, ale błoto. Jesteś teraz czysty, traktorku. Chyba przejaśnia się, wiesz? Dobrze, jedziemy nakarmić świnie. Mam tu dla nich nową paszę. One lubią deszcz, błoto i dobre jedzenie. A, szczury! Zjadły całą paszę dla świń. Musimy szybko kupić następny worek. Ojej, zapomniałem, że dziś niedziela. Sklep jest zamknięty. W takim razie pojedziemy do sąsiadów. Może ktoś z nich będzie miał coś, co mógłbym dać dzisiaj świniom do jedzenia. Dalej, traktorku, ruszamy! Szybciej, burzo! Śpieszymy się! O nie! Nie złość się, burzo. To nie moja wina. Skąd miałem wiedzieć, że droga jest taka śliska? No dobrze. Może i jechałem odrobinę za szybko, ale... Świnie? Płot? One uciekają. Ojej, tylko nie... A niech to... Słońce wychodzi, Natalio. W samą porę. Jak skończy padać, idę naprawić dach. Rychło w czas. Oj, przecież wiesz, że chciałem to zrobić już wcześniej. Chciałem. Szkoda, tato, że nie wyszło. Te ciastka i kanapki są teraz mokre. Idę na zewnątrz wylać deszczówkę. Ale nie jest tak źle. Patrz, możemy wysuszyć pieczywo. Przyniosę drabinę. Ach. O, Adam. Witam, panie Nowik. Jakiś problem? Chyba tak. Burza utknęła w błocie. Ale to nie była moja wina. Nie, wcale nie moja wina. To przez tę okropną pogodę. I może jechałem przez chwilę troszeczkę za szybko. Ale ty... O nie, mój płot! Przepraszam, Adamie, ale oczywiście wszystko naprawię. Będzie wyglądał jak nowy. A gdzie świnie? Bawiły się w błocie, ale uciekły. Przepraszam, chciałem je nawet zatrzymać. Naprawdę... Musimy je znaleźć. Ale Adamie, a burza? No dobrze, świnie chyba nie odejdą daleko. Spokojnie, za chwilę wyciągniemy burzę z tego błota. Tak, myślałem raczej, że pojedziecie po Natalię do garażu, żeby nam pomogła. To może być zbyt duże wyzwanie dla twojego małego traktorka. No i... Mój traktorek jest silniejszy niż się wydaje. Świnie! Mało brakowało, ale się udało. Jestem cały w błocie. No dobrze. Ale co świnie Adama robią na drodze? A gdzie są teraz? Gotowe. Na pewno wiesz, co robisz, Adamie? Granatowa burza jest bardzo, bardzo ciężka. Nie będzie z tym problemu. Dobrze, traktorku. Teraz musimy być bardzo ostrożni. Jak tam? Gotowi? Ruszaj, mój traktorku. Poradzisz sobie. Tak jak myślałem. Jest za słaby. No. Świetna robota, traktorku. Wspaniale! Wiedziałem, że dacie radę. Jesteś naprawdę silny jak na taki mały traktorek. Jedziemy szukać świń. Dziękuję, Adamie. Teraz wezmę się za naprawienie płotu. Przynajmniej tyle mogę zrobić. Czerwony traktorku, ruszamy! Co to jest? Hej!
Uciekajcie stamtąd! Co to za hałas? Oj, tato! Co się stało? Co się stało? Świnie! Były tu dwie świnie! A, i one cię pewnie zepchnęły? Nie! Spadłem, próbując je stąd przepędzić! Jadły te rozmoczone bułki! To mogły jeść! I tak się nie nadają! Widzę nowe liny zabezpieczające! A, tak jak we śnie! Widzisz, nie dotykam ziemi! Świnki, świnki, świnki! Wszystko! Jesteś cały w błocie! Świnie! Twoje świnie stały na środku drogi, Adamie. Musiałem je jakoś ominąć. Przepraszam, Eryku. Uciekły. Nic nie szkodzi. Gdzie były? O, tutaj stały zadowolone, całe w błocie. Uwielbiają błoto. Właśnie patrzyłem, dokąd poszły. Tędy nie. A może postanowiły zajrzeć do garażu? Pojedziemy tam. Dzięki, Eryku. Pa! Pa! Już prawie. O! Dziękuję! Cześć, Adamie i czerwony traktorku! Witamy! Co właściwie robicie? Chyba nieco skrócę historię. Dziura w dachu, mokre bułki. Ojej. Co zrobicie z tym mokrym... czymś? Chyba wyrzucimy. Mogę to zabrać? Oczywiście. To dla moich świń, o ile je znajdę. Tata widział tutaj świnie. Świnie? Widziałem tutaj świnie! Małe, różowe, z czarnymi łatami! To chyba moje. Dokąd poszły? Nie wiem! Jak odchodziły, byłem zajęty spadaniem! Czekaj! O, widzę je! Idą tam w stronę lasu! Adamie, musisz się śpieszyć! Chyba mają kłopoty! Dobrze, jedziemy! Do boju, bracie! A, już to mówiłem. Ja czuję się jak we śnie. Oj, tato. A mogę liczyć na twoją pomoc, córciu? Pomyślę o tym. O nie. To będzie trudne. Woda jest dość głęboka, ale nie jest tak głęboka jak twoja przyczepa. Ciekawe, czy... Tak, mam plan, traktorku, ale będzie wymagał twojej siły. Oby się udało. Teraz cofamy. To może się udać. Już prawie, traktorku. O! Zapraszam. Dalej. Tak jest, dziewczyny! Teraz ciągnij, traktorku! Dasz radę! Postaraj się! Kawałek do przodu! Pięknie! Dobra robota, traktorku! Mam was! Ciekawe, co jeszcze byście zrobiły dla odrobiny błota? Tak jest! Błoto! Myślę, że tamto pole jest dla nich o wiele za czyste i za zielone. Dzięki tej przygodzie coś wymyśliłem. Co oni wyprawiają? Hej! Ha, ha! Dobrze się spisałeś, traktorku! Wygląda na to, że dzięki tobie mamy tu dwie szczęśliwe świnki. Ale mamy jeszcze jedną ważną rzecz do zrobienia. Trzeba cię znowu umyć i wypolerować. Wersja polska Studio Sonika. Reżyseria Magdalena Gnatowska. Dialogi Paulina Łączyńska-Pietraszko. Dźwięk Anna Żarnecka. Kierownictwo muzyczne Marek Kreisler. Wystąpili Klaudiusz Kaufman, Janusz Wituch, Patrycja Soliman, Andrzej Gawroński, Bartłomiej Topa, Dorota Furtak i Agnieszka Kudelska.